My name is Zach. I'm a migration agent working for Asia Pacific Group, and I have here my colleague Sam. She's the education counselor. Thanks for having us. We are Asia Pacific Group. We are a migration firm in Melbourne, Sydney, and among other places. And we also have 2 and soon to be 3 overseas offices as well. Thank you for having us. We want to spend the next half an hour to introduce the student visa information. This webinar is broadcast by Zoom and also among other social medias. First, we have a disclaimer here. This content is in this webinar is for information purposes only. Every effort has been made to ensure the accuracy of the materials in this webinar, but please be advised that this is not individual advice, not for migration or admission. If you have any questions or if you have any inquiry, please contact us. Please make sure that you understand that any information here is for general advice. It's not tailored to your circumstance. So sometimes it may be different under your circumstance. Okay, so let's begin. This is a student visa session. I will speak in English and Sam will translate if necessary. We want to talk about how to get a student visa in Australia. So the first thing you need to know about the student visa is the assessment level for the country and education provider. There, in the Department of Policy, there is a matrix. Basically, they are saying every country of passport from the applicant is evaluated from assessment level, risk level, and each school will also have a assessment level from 1, 2, and 3. The lower level is better, so level 1 is represents less risk than level 2, and level 2 is better than level 3. The requirement for documents it will depend upon the level of the passport and the level of the school education provider. ចាតើតើជាមួយនឹងការ assess level របស់ប្រទេសនីមួយៗយើងមានចែកចេញជា3យើងមាន level 1 និង level 2 level 3 អញ្ចឹងជាធម្មតា level 1 គឺមានន័យថាយើង raise តើតើនឹងជាមួយនឹងraise នឹងវាទាបអញ្ចឹងម្ល៉េះហើយ level 1 គឺជា level ដែលល្អដែលយើងអាចថាជា level ដែល the best ហើយតើតងជាមួយ level 3 អាហ្នឹងគឺ level បន្ទាប់អញ្ចឹង level ទី3គឺ level ដែលប្រទេសដែលមាន high risk អញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងជាមួយ level ហ្នឹងគឺការដែល apply visa ឬក៏តើតងជាមួយនឹងខាងសាលាឬក៏ university ផ្សេងៗហ្នឹងក៏វាមានទៅតាមនឹងដូចគ្នាចាធម្មតាខាងសាលានីមួយៗគាត់មាន level ទី1ទី2ទី3ដូចគ្នាចា And obviously when you choose the school you will have to think about the school risk level. We will help you and we will advise you, but as a general rule you do want to choose a school with lower risk level to maximize your chance. ចាតើតើនឹងជាមួយនឹងជ្រើសរើសសាលាពួកយើងនឹងជួយក្នុងការជ្រើសរើសសាលាដើម្បីឲ្យត្រូវនឹង level របស់ប្រទេសរបស់យើងបើសិនជាយើងត្រូវ apply student visa អញ្ចឹងម្ល៉េះហើយគឺតើតើនឹងជាមួយនឹង level របស់សាលាហើយនឹងឲ្យវាត្រូវនឹងជាមួយនឹង level របស់ប្រទេសយើងដើម្បី minimize risk នឹង So here's a student visa checklist. Obviously we want your passport. You need to provide a confirmation of enrollment, which we will come back later. We will need to provide health insurance. That's the student visa, overseas student visa health cover. We need a GTE requirement. GTE means genuine tempered entrant. It means that you need to provide your evidence, a statement and supporting evidence to show why you want to come to Australia, why do you want to study this particular course, and what do you want to do after the study. You need to prove that you have no intention to settle in Australia or misuse the student visa before the visa can be granted. And also, if you are in a relationship, you need to provide a relationship proof and employment history
previous qualifications, English test if it's necessary, and also you need to provide financial evidence. ចាតើតើជាមួយឯកសារ checklist របស់visa របស់កូនសិស្សគឺយើងត្រូវការ passport និង confirmation of enrollment មានន័យថាយើងចុះឈ្មោះនៅសាលាណាមួយដែលយើងជ្រើសរើសហើយបន្ទាប់មកគេតម្រូវឲ្យមាន insurance ដែរហើយនឹងតកតងជាមួយ GTE requirement គឺតកតងជាមួយថាយើងត្រូវបញ្យល់ប្រាប់គេថាតើមូលហេតុអីបានជាយើងចង់មករៀននៅនេះហើយ background របស់យើងយ៉ាងម៉េចហើយតកតងជាមួយនឹង work experience យើងយ៉ាងម៉េចតកតងជាមួយនឹងគោលបំណងយើងទៅថ្ងៃអនាគតថាតើយើងចង់ធ្វើអីឬក៏ចង់បានអីហេតុអីបានជាយើងចង់មករៀននៅប្រទេសអូស្ត្រាលីគឺយើងត្រូវបញ្ជាក់ប្រាប់គេទាំងអស់ហើយតកតងជាមួយនឹង relationship proof គឺបើសិនជាយើងរៀបការយើងឬក៏យើងមានកូនឬក៏មានស្វាមីឬក៏ភរិយាអញ្ចឹងតែយើងចង់យកគាត់មកដែរជា dependent visa អញ្ចឹងក៏យើងត្រូវបង្ហាញតកតងនឹង relation proof ហ្នឹងដូចជាសម្បត្តិពីពិពាឬក៏កណ្ដាស់ផ្សេងឬក៏សម្បត្តិកំណើតផ្សេងដែលតកតងជាមួយ relationship proof ហ្នឹងហើយតកតងជាមួយនឹង employment history គឺតកតងជាមួយនឹងការដែលយើងធ្វើការពីមុនថាតើយើងធ្វើការនៅកន្លែងណាយើងធ្វើការអីមុខងារអីដើម្បីឲ្យវាពាក់ព័ន្ធនឹងជាមួយនឹងcourse ដែលយើង apply ហើយតកតងជាមួយនឹង previous qualification គឺសញ្ញាបត្រដែលយើងមានកាលពីមុនដូចជាសញ្ញាបត្របាក់លុបឬក៏សញ្ញាបត្របរិញ្ញាបត្រឬក៏អនុបណ្ឌិតឬក៏សញ្ញាបត្រណាមួយដែលយើងមានកាលពីមុនតកតងជាមួយនឹង English test គឺជាមួយនឹង IELTS បន្ទុករបស់ IELTS ឬក៏បន្ទុករបស់ PTE អញ្ចឹងតាម school នីមួយឬក៏តាមតែមុខវិជ្ជានីមួយគឺតកតងជាមួយនឹងបន្ទុកហ្នឹងក៏គេ require ទៅតាមនឹងដែរចា៎ហើយយើងត្រូវបង្ហាញ bank statement តកតងជាមួយនឹង deposit នៅក្នុងធនាគារដែលយើងមានចា៎ហើយនឹងចា៎គឺ Welcome. So yes, as we are saying, we are covering the student visa application, and we just went through the checklist which is on the screen, and we're moving to the next page. We are introducing we are describing the English language requirement. Overall, usually we require 5.5 band overall in IELTS or equivalent. And for IELTS test, it's going to be an academic module, not general. And there are exemptions available or exceptions available. Usually, if you are a holder of certain passport, you can skip English test result. And also, if you have completed the majority of the course in Australia in the last 2 years, you may be exempt from providing English test result. ចាតកតងជាមួយនឹងការតម្រូវការរបស់បន្ទុក IELTS គឺជាធម្មតាគឺ in general គឺ 5.5 អញ្ចឹងឬមួយក៏បន្ទុកដែលស្មើដូចជាបន្ទុក PTE ក៏បានដែរហើយសម្រាប់តែ exceptional score ហ្នឹងគឺមានន័យថាបើសិនជាអ្នកណាខ្លះដែលគាត់កាន់ passport ដែលក្នុងប្រទេសគាត់ដែលមាននិយាយជាភាសាអង់គ្លេសស្រាប់គឺអាហ្នឹងគាត់លើកលែងហើយបើសិនជាអ្នកហ្នឹងអាចរៀនបើគាត់ធ្លាប់រៀននៅអូស្ត្រាលីដែលរយៈពេល2ឆ្នាំអញ្ចឹងមានន័យថាក៏អាចលើកលែងដែរគឺគាត់ណាយើងអត់ចាំបាច់ធ្វើ IELTS ទេប៉ុន្តែគាត់គ្រាន់តែយើងធ្វើ placement test តកតងជាមួយនឹង education provider ដូចជាពីសាលាឬក៏ university អញ្ចឹង and next requirement is the financial evidence. That's the you have to show that you have enough financial capacity to complete the course. And here's the calculation for how much money you need to prepare. For the student visa or guardians, you need to prepare $21,000 for the living cost. And if you have a partner who's coming with you, for example, if you are married and you want to include your partner in the application, you have to provide $7,362 additional dollars in this account. And if you have any child or children, each child will attract another $3,152.
On top of the living cost, you also have to, there are another two things. One is the travel cost. We calculated $1,000 to $200,000, depends on if you are inside Australia or overseas. You need to provide inbound plane ticket and outbound plane ticket. So we usually count roughly $1,000 per person per trip. And last thing is you have to provide at least 1 year tuition fee. For example, if you are enrolled in a course which costs you $20,000 for 2 years, 1 year tuition fee will be $10,000, and you have to add them together and prove that you have sufficient fund of at least that amount to satisfy the financial requirement. ចាតើតើនឹងជាមួយនឹង financial evidence មានន័យថាយើងត្រូវបង្ហាញតើតើនឹងជាមួយនឹងទឹកលុយឬក៏ដែលយើងសមត្ថភាពដែលយើងមាននៅក្នុង bank account របស់យើងហ្នឹងគឺសម្រាប់កូនសិស្សឬក៏អ្នកដែលគាត់ look after អ្នកដែលមើលថែហ្នឹងគឺ21,041 ហើយនឹងសម្រាប់បើសិនជាយើងមានដៃគូឧទាហរណ៍ថាមានភរិយាឬក៏ស្វាមីអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវបន្ថែមពីលើហ្នឹងគឺ 7,362 ហើយបើសិនបើយើងមានកូនមកដែលតែគាត់មករួមដំណើរជាមួយមកយើងនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីហ្នឹងគឺបន្ថែម 3,152 ទៀតអញ្ចឹងជាធម្មតាគឺការធ្វើដំណើរគឺយើងតែងតែដាក់តម្លៃថាអូខេចាប់ពី 1,000 រហូតដល់ 2,000 អញ្ចឹងគឺធម្មតាក្នុង fly មកបើសិនជា one way គឺ 1,000 អញ្ចឹងបើសិនជា two way គឺ 2,000 ហើយនឹងបន្ថែមនៅថ្លៃសាលាក្នុងរយៈពេល 1 ឆ្នាំអញ្ចឹងគឺយើងបូកសរុបទាំងអស់ហើយនឹងថ្លៃសាលារយៈពេល 1 ឆ្នាំបន្ថែម Yeah, if you are not too sure about how to calculate this financial evidence, do come to us and we will calculate for you based on your circumstance. ចាបើសិនជាអត់ច្បាស់អីតាក់ទងជាមួយនឹងខាងខ្ញុំបន្ថែមទៅហើយខ្ញុំអាចបញ្យល់បន្ថែមហើយនឹងចាព្រោះដោយសារជួនកាលអាចពាក់ព័ន្ធនឹងជាមួយនឹងតាក់ទងជាមួយនឹងហិរញ្ញវត្ថុរបស់យើងឬក៏ទឹកលុយហ្នឹងគឺអាចយើងពិភាក្សា confidence ឬក៏ privacy បានចា Next is the most important thing in the student visa application. That's the genuine temporary entrance requirement. Yes បន្ទាប់ទៀតតាក់ទងជាមួយនឹង genuine temporary មានន័យថាគឺយើងត្រូវបង្ហាញតាក់ទងជាមួយនឹង background របស់យើងហើយសញ្ញាបត្ររបស់យើងហើយហេតុអីបានជាយើងចង់មករៀននៅអូស្ត្រាលីនឹងហេតុអីក៏យើងត្រូវជ្រើសរើសប្រទេសអូស្ត្រាลីជាកន្លែងដែលយើងចង់មករៀន Yeah, so in this part you need to prove to the case officer that you are a genuine student coming to Australia to study, and then you will leave Australia after once you finish your study. ចាយើងត្រូវបង្ហាញឬក៏បញ្ជាក់ដើម្បីទៅ case officer ថាយើងពិតជា genuine student មានន័យថាគឺ student ដែលគឺយើងមកគឺរៀនគឺមិនមែនមកលួចនៅឬអីទេអញ្ចឹងយើងគាត់បញ្ជាក់គេថាយើងពេលដែលរៀនចប់គឺយើងត្រឡប់ទៅប្រទេសយើងវិញ So in this part, we need to provide a statement addressing the following issue: previous qualifications, gap in studies, current and past employment, any related employment in your current course, and family ties to your home country, ties to in Australia, future prospect in your home country. ចាតើតើនៅជាមួយនឹងការបញ្ជាក់នេះដែរគឺយើងត្រូវបង្ហាញរវាងដូចថាបើសិនជាយើងរយៈពេលដែលយើងអត់បានរៀនហ្នឹងប្រហែលឆ្នាំហ្នឹងតើមូលហេតុអីបានយើងអត់បានរៀនឧទាហរណ៍ថាឥឡូវយើងរៀនចប់ Bachelor ហ្នឹងឆ្នាំ 2002 អញ្ចឹងរហូតដល់ឆ្នាំ 2005 បានយើង apply មកអញ្ចឹងរយៈពេលពី 2002 ដល់ 2005 នេះយើងធ្វើអីជួនកាលយើងអាចធ្វើការយើងអត់រៀនទេចាអាហ្នឹងគឺ gap of study ហើយតើតើនឹងជាមួយនឹងយើងត្រូវបង្ហាញដែរជាមួយនឹងការងារបច្ចុប្បន្នរបស់យើងនិងការងារដែលយើងធ្វើកាលពីមុនថាតើយើងធ្វើអីហើយជាមួយនឹងគេហៅថាcourse បច្ចុប្បន្នហ្នឹងមានន័យថាគឺតើតើនឹងជាមួយនឹងអ្វីដែលយើងចង់រៀនបច្ចុប្បន្នថាតើយើងចង់រៀនអីគេហើយថ្ងៃអនាគតទៅគោលបំណងយើងរៀនអាហ្នឹងគឺដើម្បីអីហើយបង្ហាញនៅ
តែតងជាមួយនឹងគ្រួសាររបស់យើងថាតើគ្រួសាររបស់យើងនៅប្រទេសខ្មែរយើងហ្នឹងតើមានអីដែលជាសម្អាងឬក៏ជាអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងគ្រួសារហើយនឹងយើងថាតើយើងត្រូវត្រឡប់ទៅវិញដើម្បីទៅត្រឡប់ទៅវិញទៅប្រទេសយើងវិញទៅគ្រួសារយើងវិញដែលយើងបញ្ជាក់ថាយើងអត់នៅបន្តនៅអូស្ត្រាលីទេយើងរៀនចប់គឺយើងត្រឡប់ទៅវិញ By looking at these factors, we want to prove that you have a very strong tie to your home country by employment, family, among other factors, and you have a very reasonable or not very strong tie in Australia, which means that you want to come here to study for the purpose of study, and once you finish, you want to go home to build up your career and pursue your future. ចាក្នុងចំណុចនេះដែរយើងត្រូវបញ្ជាក់គេថាតើយើងមានចំណងដូចថា relationship ហ្នឹងតកតងជាមួយគ្រួសារយើងគឺខ្លាំងពីព្រោះដោយសារពេលដែលយើងរៀនចប់គឺយើងត្រូវត្រឡប់ទៅវិញដើម្បីត្រឡប់ទៅគ្រួសារយើងវិញហើយត្រូវប្រកបមុខរបរឬក៏ចំណេះដឹងដែលយើងបានរៀនពីនេះទៅគឺយកទៅដើម្បីបង្កើនចំណេះដឹងឬក៏ការងារបន្ថែមនៅស្រុកខ្មែរយើងចាហើយយើងក៏ត្រូវបញ្ជាក់គេដែរថានៅអូស្ត្រាលីនេះយើងអត់មានអ្វីដែលជាដូចថាមានអីដែល strong អីនៅអូស្ត្រាលីទេអញ្ចឹងយើងអត់មានត្រូវការនៅទេគឺយើងរៀនចប់គឺយើងត្រឡប់ទៅវិញ That's why as the second last point says, if you have a tie in Australia, for example, if you have a big family or a lot of relatives in Australia, it can and sometimes may be considered negatively against you. ចាតកតងនឹងជាមួយនឹងខាងបច្ចៈនឹងដែរបើសិនជាយើងមានបងប្អូនច្រើនឬក៏មានគ្រួសារនៅអូស្ត្រាលីនឹងច្រើនអញ្ចឹងវាអាចធ្វើឲ្យជាបញ្ហាដែលគេអាចនឹងគិតថាយើងអាចនឹងរៀនចប់ហើយយើងនៅអញ្ចឹងយើងអត់ត្រឡប់ទៅវិញ Yeah, so this, as I said, this is the most important part. If you want to do the GTE statement properly, I highly encourage you to come to us so we can tailor your circumstance and write a good statement for you. ចាសូមបញ្ជាក់ម្សិលទៀតបើសិនជាយើងចង់ធ្វើกระดาษដែលតកតងជាមួយ genuine temporary entrance នេះគឺពួកយើងសូមបញ្ជាក់ថាគឺយើង recommend ឲ្យមកជួបយើងដើម្បីសូមជាយោបល់ឬក៏អ្វីមួយដើម្បីធ្វើនឹងពីព្រោះដោយសារបើសិនជាអត់ទេវាអាចនឹងធ្វើជាបញ្ហាពីព្រោះដោយសារតកតងជាមួយនឹង GTE នេះគឺសំខាន់សម្រាប់ visa application របស់យើង Next, I want to introduce you to student visa pathways, or rather pathways leading to student visa. For example, if you are in Australia or you plan to come to Australia on a visitor visa, it's highly encouraged or recommended use the visitor visa, come to Australia, and then apply for student visa. There are things that we need to be mindful, but this is recommended for the reasons we will discuss in the next few minutes. ចាតតទៅជាមួយនឹង student visa នេះដែរជាធម្មតាគឺអ្នកខ្លះគាត់មកជា visitor visa ហើយគាត់អាច convert ទៅ student visa បានពីព្រោះដោយសារប៉ុន្តែគាត់ថាយើងត្រូវដឹងដែរថាធម្មតា visa ខ្លះគាត់មាន condition អញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងដើម្បីយើងត្រៀមថាតើយើងគួរតែធ្វើម៉េចឬក៏យើងអាច apply បានឬក៏អត់ចា So for the things to keep in mind, for the first thing is whether you have a condition called no further stay or the number 8503 on your visa. If you have this condition, you may not be allowed to apply for any visa in Australia. ចាតតទៅជាមួយនឹងអ្វីដែលខ្ញុំបញ្ជាក់មិញថាតតទៅជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌរបស់ visa នីមួយៗគឺខុសគ្នាអញ្ចឹង visa ខ្លះគាត់អាចនឹងមានលក្ខខណ្ឌដូចជាគេដាក់ថា no further stay ឬមួយក៏លេខកូដអាចថា8503អញ្ចឹងគឺមានន័យថាអានោះគឺយើងអត់អាច apply visa ផ្សេងនៅក្នុងអូស្ត្រាលីទេអញ្ចឹងគឺយើង recommend ឲ្យត្រឡប់ទៅវិញ If you have the no further stay or 8503 condition, you are not allowed to apply for most of the visas in Australia, including student visa, and this condition is very difficult to remove. ចាតទៅជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌលេខកូដដែលមានលេខកូដ8503ហ្នឹងគឺវាមានផលលំបាកខ្លាំងសម្រាប់យើងបើសិនជាឧទាហរណ៍ថាយើងកាន់ visitor visa ហើយយើងចង់ convert ទៅ student visa គឺភាគច្រើនគឺយើងអត់អាចធ្វើបានទេពីព្រោះដោយសារជា condition ដែលខាងស្ថានទូតគាត់ដាក់ចេញមកអញ្ចឹងយើងត្រូវតែ recommend ត្រូវត្រឡប់ទៅវិញ
So for this visa, if you are applying from Australia, if you are applying for a student visa in Australia, you still have to address the issues such as stay period and why you came to Australia, and previous qualifications, gaps, and employments. If it's related or not, you still have to address these issues when you apply for student visa. In other words, you still have to satisfy the genuine temporary entrant requirement. ចាតើតើនឹងជាមួយនឹង visa នឹងដែរគឺយើងត្រូវតែបញ្ជាក់ដដែលថាយើងត្រូវបញ្ជាក់តើតើនឹងជាមួយនឹងថាហេតុអីបានយើងមកហើយមូលហេតុអីបានយើងចង់រៀននៅនឹងហើយត្រូវតែបញ្ជាក់នៅក្នុង GTE ដែលយើងបាននិយាយកន្លងមកមិញ Yeah, but why do we recommend you to consider having a visa, come to Australia, then apply for student visa? There are a few reasons. Most important thing is the visa grant rate or successful rate will be much higher than applying from overseas. ចាមូលហេតុដែលយើង recommend ឲ្យ apply visitor visa មុនហើយបានមក Australia ហើយបាន apply student visa ដោយសារភាគរយគឺល្អជាងវាមានខ្ពស់ជាងបើសិនជាយើង apply ជា visitor visa ហើយបន្ទាប់មកបានយើង apply ជា student visa. Yeah, and also if unfortunately you get a student visa refusal, if you applied from within Australia, you get the chance to review the case in the tribunal. This is not applicable to the people applying from overseas. ចាឱកាសដែលយើង apply student visa នៅក្នុងប្រទេសអូស្ត្រាលីគឺមានឱកាសច្រើនដែលយើងអាចបើសិនជាឧទាហរណ៍ថា visa របស់យើងក៏ refuse អញ្ចឹងបដិសេធពីខាងស្ថានទូតអញ្ចឹងយើងអាចមានឱកាសដើម្បីតវ៉ាបាន The last thing is it's easier for you to select the school. For example, you can actually visit the school campus and have a feeling of what's going on there, and so you have more things to say and more things to satisfy yourself if this is the right school for you or this is the right place for you. ចាឱកាសមួយទៀតគឺយើងអាចមានឱកាសដើម្បីជាយើងទៅអាចទៅមើលនៅ campus នៅសាលាបានអញ្ចឹងយើងអាចជ្រើសរើសសាលាដោយងាយស្រួលពីព្រោះយើងអាចទៅដល់សាលាដើម្បីមើល campus ឬក៏ check សាលាថាតើសាលានោះគាត់មានfacility យ៉ាងម៉េចអគារគាត់នៅណាហើយគាត់មានទីតាំងនៅណាអ្វីដែល convenient ដូចថាធ្វើឲ្យមានភាពងាយស្រួលសម្រាប់យើងធ្វើដំណើរឬក៏មករៀនហ្នឹងថាតើយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងយើងមានឱកាសច្រើនដើម្បី explore រឿងហ្នឹង Yeah, so as we said before, if it's available to you, for example, if you can come here on a visitor visa or any other short stay visa, it's highly recommended. Get this visa, come to Australia, and then apply a student visa from within Australia. ចាតើតើជាមួយរឿង visitor visa ហ្នឹងដែរយើងពួកយើង recommend ភាគរយខ្ពស់ដោយសារតើតើជាមួយនឹង visitor visa បើសិនជាយើងបានមកយើង apply student visa នៅនេះ onshore មានន័យថានៅក្នុងប្រទេសអូស្ត្រាលីវាមានភាពងាយស្រួលហើយវាមានភាគរយខ្ពស់ដែលយើងអាច apply ជា student visa. Okay, and once you finish your study, let's look a bit further. Some of you may want to find a permanent residency pathway so you can settle in Australia. That's a target for most of the student visa holders. ចាពាក់ព័ន្ធនឹងជាមួយនឹងទៅថ្ងៃអនាគតបើសិនជាយើងធម្មតាពេលដែលយើងរៀនចប់ពេលខ្លះអ្នកខ្លះគាត់មាន skill ដែលគាត់អាច apply PR បានអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវមើលទៅចំណុចហ្នឹងតែបើសិនជាពេលរៀនចប់យើងអាចនឹងពិភាក្សាថាតើខ្ញុំអាច apply PR បានដែរឬក៏អត់ skill របស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំទៅគួរទៅធ្វើម៉េចបើសិនជាខ្ញុំ apply បានចា Yeah, so for PR pathway, it's very important to choose a course which can get a skill assessment, which has leading to a very popular or desirable occupation. So it's important to choose your course before you engage any study. ចាតើតើនឹងជាមួយ PR pathway យើងត្រូវជ្រើសរើសមុខជាមួយណាដែលយើងគិតថាយើងចូលចិត្តហើយណាមួយពាក់ព័ន្ធនឹងជាមួយនឹងមុខជាណាដែលយើងអាចថ្ងៃក្រោយទៅយើងអាចមានឱកាសដើម្បី apply PR នៅក្នុងប្រទេសអូស្ត្រាលីបានឬក៏ពាក់ព័ន្ធនឹងជាមួយនឹងខាងតេតងជាមួយនឹងខាងក្រុមហ៊ុនខ្លះដែលគាត់អាចជួយ support ឬក៏គេហៅថា sponsor បាន Some popular occupations may include computer science, engineering, teaching, nursing, and some trade qualifications such as chef, automotive mechanic,
and construction workers. ចាតកតងជាមួយនឹងមុខជាអស់ហ្នឹងគឺមានដូចជា IT ដូចជា computer science ឬក៏តកតងជាមួយនឹងខាងnursing and teaching តកតងនឹងជាមួយនឹងការបរៀនឬក៏តកតងជាមួយនឹងខាងគិលានុបដ្ឋាយិកាអញ្ចឹងក៏ផ្នែកហ្នឹងក៏គាត់អាច apply ជា PR pathway ជា course ដែលមាន PR pathway ដែរហើយមួយទៀតតកតងជាមួយនឹងតកតង certificate គឺ course រយៈពេល 2 ឆ្នាំខ្លីគឺដូចជាមានយើងធ្វើជាខាងផ្នែកធ្វើម្ហូបឬក៏ធ្វើជាតកតងជាមួយនឹង mechanic ដែលធ្វើឡានឬក៏អីចឹង It's also important to remember each course or each study will have different entry requirement, and it does have a different skill assessment requirement for migration purpose. So we highly encourage you to when selecting what to study, come to us. So we can have a discussion, and we can draw you a strategy, and we can tell you what's required at which stage, so you know what to prepare before you can get your permanent residence. ចាតកតងជាមួយនឹងcourse នីមួយៗគឺមាន requirement ខុសៗគ្នាចាអញ្ចឹងបើសិនជាឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ apply course មួយណាអញ្ចឹងគឺត្រូវ discuss ជាមួយនឹងខាងខ្ញុំអញ្ចឹងខាងខ្ញុំអាចបញ្ជាក់ថាតើ requirement គេត្រូវការអីសម្រាប់ course ហ្នឹងហើយយើងអាចនឹងជ្រើសរើសហើយពេលដែលថ្ងៃមុខទៅថាតើ requirement សម្រាប់ធ្វើ assessment ហ្នឹងថាតើគេមាន requirement យ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងគេមាន requirement អីខ្លះអាហ្នឹងខាងយើងអាចបញ្ជាក់ជូនបាន Yeah. So we will assess the pathway with you and help you to be successful. ចាយើងអាចជួយមើលតកតងជាមួយនឹង case ហ្នឹង case by case ចាអញ្ចឹងម្ល៉េះហើយយើងអាចជួយដើម្បីផ្ដល់ជាយោបល់តកតងជាមួយនឹង case នីមួយៗបានចា Also, lastly, it's also important or encouraged to contact us because sometimes you may have employment sponsored pathways that you may not aware of. So come to us and tell us what's your situation like, what's your employment, where you are employed. Maybe we can find more pathways than you think. ចាជាចុងក្រោយយើង recommend ដែរថាបើសិនជាយើងមានចំណល់អីតកតងជាមួយនឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការធ្វើការរបស់យើងកាលពីមុនបទពិសោធន៍របស់យើងកាលពីមុនអញ្ចឹងជួនកាលអាចយើងអាចមាន ក្រុមហ៊ុនដែលគេអាច sponsor យើងបានអញ្ចឹងយើងអត់ដឹងទេជួនកាលអញ្ចឹងម្ល៉េះហើយពួកខ្ញុំ highly recommend ដើម្បីមកតាក់ទងខាងយើងដើម្បីសួរព័ត៌មានអញ្ចឹងយើងអាចផ្ដល់យោបល់ជូនបានថាតើខាងណាគេអាច sponsor ឬក៏ skill ណាដែលគេអាច sponsor បានអញ្ចឹងអរគុណ Thank you very much. That's the end of this information session. If you have any questions, feel free to ask now, and you can also type in the chat box if you have any questions. My name is Zach. This is my colleague Sam. We work for Asia Pacific Group and actual service. If you have any questions, this is the time to ask. Or if you feel shy, you can always email us at info@asiapacificgroup or call us. Our name is on Google. Just Google us and give us a call. We're more than happy to help you and conduct a first free initial consultation. ចាសូមអរគុណសូមអរគុណតកតងនឹងជាមួយនឹងដែលបានចូលរួមក្នុង webinar នេះហើយបើសិនជាមានចម្ងល់អីអាចតកតងជាមួយនឹងខាងយើងបានតាមរយៈ email ឬក៏សួរឥឡូវបានបើសិនជាយើងមានចម្ងល់ចាឬមួយក៏ផ្ញើ email តាម info@asiapacificgroup.com ឬមួយក៏អាចតកតងជាមួយខាងខ្ញុំបានដោយផ្ទាល់ក៏បានដែរចាអាចចូលទៅក្នុង website ក្រុមហ៊ុនរបស់យើងទៅអញ្ចឹងវាមានព័ត៌មានទាំងអស់ដែលតកតងជាមួយនឹងខ្ញុំសេកហើយនឹងខ្ញុំសំពោះអញ្ចឹងបើសិនជាមានចម្ងល់អីអាចសួរបានអញ្ចឹង Here's a list of our offices. We have Melbourne, Sydney, Adelaide, Reservoir, and overseas offices. So come by. We are in those locations, and just come by and have a chat with us. We're more than happy to help you and until you find your success. Thank you very much. Yeah, thank you. អរគុណច្រើនចា Have a good afternoon. Bye bye.